Шуд? Шуд. Шуд сётэ. Зритель. Кызьы шуод? Вала ке, со самой бадӟым шуд. Спектаклез, образэз зритель вала ке. Шуд, пичи дыр, сценаез яратон, ролен висён. Вероника Алексеевна Садаевалэн та берло интервьюез милям телеканалмылы. Мур, визьмо, яркыт кышномуртэн час, кык, куинь но ӧз тырмылы интервьюлы. Со вал бадӟым таланто, нуналлы быдэ жадьытэк ас бордаз ужась актриса. Но предупредить хочу. Ведь вот эта вертихвостка Вашенька-то ведь троих мужиков износила. Она тебя в гроб вгонит. У ей ни один мужик больше месяцу не выдюживал. Все мерли, как мухи. Отрекися ты от её, отрекися. Ведь сядет на шею да ноги свесит. Котькуд роль яркыт, сюлэмез бугыртӥсь, кемалы тодэ кылись. Вероника Алексеевна Садаева Россиысь но Удмуртиысь калык артистка. Та данъетъёс сьӧрын бадӟым быгатонлык но зэмос калык яратон. Сое асьсэлэн каро Шарканъёс но, отын со вордскемын, Якшур-Бӧдьяос но, отын будэмын. Анай-атаез, со укмыс пиналъёс пӧлысь бадӟымез вал, Ленинградысь театр институтэ пырон мылкыдзэ усьтэм бераз ӧз ик пайме. Кышкыт вал, секыт ӧй вал, кышкыт вал. Мон озьы малпай, татчы ӧй ке пыры, медицинское училище мыно шуыса. Мыным со профессия туж тоже яра, потому что со тоже адямиен. Вероника Садаевалэн улоназ удмурт сценалэсь азьло вал на Грозный, Чита каръёсысь театръёс. Со ужаз Ижкарысь ӟуч театрын. Но тужгес но кема тыршиз удмурт учкись понна. Та сцена вылын со сюлэсь ятыр рольёсты шудӥз. Котькудӥз Вероника Алексеевна Садаевалы гинэ тупась манеръя. Всё-таки землю топтали не зря, коли глянуться, всякое было. Солнце высокое жарко светило, доля полна, сума тяжела. Ну что ж, дорога знакома, и провожатых не к чему брать. Светлана Пикулева, Елена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс».